einnig að þó konur séu oftast þolendur, þá getur svona ofbeldi líka bitnað á körlum og karlmönnum. En hvernig er þá ástæðan þessum ekki heitavandi karlmann? Jemen. Karlmann segir að þrátt fyrir ófrið í Jemen aldir hafi nauðganir ekki. Thank you.
Guess whose battery's dead? I just can't charge it. Nero's asking.
Yapalım, yanımıza bir kendimi satır.